Parlamentu Nasionál kontinua ezije governu atu loke dalan alternativa iha munisípiu no suku sira ho urjente. Ezijénsia ne'e hato'o husi deputadu Domingos de Carvalho iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 17 fulan Abríl tinan ne'e. Nia kestiona liga ho eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu, maibé estrada inklui ponte sira iha territóriu kuaze ho kondisaun aat, kauza husi udan no situasaun ida-ne'e sei afeta ba povu hodi ezerse sira-nia direitu iha loron votasaun. Tanba ne'e, deputadu ne'e kontinua ezije governu, liuliu Ministériu Obras Públikas no Institutu Jestaun Ekipamentu, atu rezolve lalais situasaun ne'e, nune'e bele fasilita servisu STAE ho CNE lori urna ba sentru votasaun ho di'ak. Katak agora daudaun ita tama ona iha faze de ba kampaña ninian loron rua tan. I ita haree kuaze iha munisípiu sira, iha sukus no aldeia sira ne'ebé agora daudaun prepara fatin sentru votasaun sira, to'o agora dalan ne'e seidauk bele nafatin de'it. Pelumenus halo nu'usá para bele loke netik dalan ruma, hodi nune'e kareta bele lori urna sira ba iha ne'ebá, ho ita-nia seguransa sira, para nune'e eleisaun ne'e bele la'o di'ak. Ne'e primeiru. Ka Obras Públikas ne'e estrada a nivel territóriu ne'e hadi'a. Ha'u foti ezemplu simples, kuandu semana sábadu ha'u kona-ba Lolotoe, ha'u fila mai, presiza tete governu atensaun ba dalan ne'ebá ne'e. I depois ida fali dalan ba Suai ne'e, ministru mós dehan Suai ne'e oan tan, dalan ne'e bee mean ponte ne'e, la'ós be rai monu la, ponte ne'e na'in tohar de'it. I agora ita-nia viajen labele liuhusi ne'ebá. Atu ba Suai tan ita tenke liuhusi Alto Levos ba fali Lolotoe hodi ba Maukatar. Ne'e mós dalan ne'e perigu tebes. Ne'ebé favór de fó-hatene, ne'e primeiru. Segundu. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins dehan, iha semana kotuk, halo ona publikasaun katak sei hadi'a hotu dalan no ponte ne'ebé aat molok tama ba eleisaun parlamentár. Liuliu estrada sira ne'ebé liga ba sentru votasaun, no mós fatin sira ne'ebé prinsipál hodi lori lojístika ba eleisaun ninian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.